Creelú Físeán TikTok an teachtain seo ina ruirt an Feisire Mick Wallace go raibh trí bhear fianna aige im lech lia. Sin Feisire Idálach Alessandro Panza a chur an Físeán sos TikTok. Mar gúil an bhirteach go ggéir go gurí deire le planana ráha faoi ailse a chur jochanna meisciúla. Níor cuireadh an teolas faoin na chuid leis an ggólacht Wallace Calcio Limited sa géad dearbhú a chur Mick Wallace fáil go chlár leasa na máil go Pharlaimint na hEorpa. Demort dinu ústátú dearbhú leasa airgeadais Mick Wallace a léide go stíríonn an Feisire €1 agus €9 sa bhí ina chóirleoir gon chólacht Wallace Calcio Limited. Seo an nuas ar an tuarastála áinse ina eisiad Pharlaiminte. Deir uirlaí thar ceann na hete cléasa Pharlaimint go mé dearbhú airgeadais Mick Wallace le plé cholua agus is féidir le siléirú a áil ar a gceist. Sin a Nuacht TG4.